Tere hommikust teile kõigile meie hommikukohvi vaatajad. Tere sulle, Kaspar! Tere sulle, Kaspar! Tere hommikust! On ilusti, Kaspar! Kas sa kuuled mind hästi? Jaa, nüüd kuulen hästi. Korra nagu oli mingisugune asi lõi siia sisse. Aga nagu te näete, me oleme täna siin jälle kahekesi. Heike ikka veel reisib ja kondab mööda Indiat ringi. Ja seega ütlen mina, et meil on täna 116. saade ja mul on hästi hea meel, et Kaspar võttis selle kutse vastu ja tuli siia minuga rääkima. Kõik, kes te siis olete meid siin kuulemas, vaatamas, nagu ikka, võta oma, ma ei tea, kas sa vaatad telefonist või arvutist ja jaga seda vestlust ka oma Facebooki lehel, sellepärast, et võib-olla just ka mõni sinu sõpradest tahab seda kuulda, mida me siin rääkima hakkame. Ja loomulikult selleks, et me teaks palju teid siin vaatamas on, ütle meile tere, ütle meile, kus sa meid vaatad. Ja siis oleks nagu tore näha, et kas keegi on, kes meid täitsa esimest korda nüüd vaatab, sest et iga külaline toob ka mõne uue külalise meie saatele. Kaspar, me alustame oma vestlust alati sellega, et mida sina hommikul jood? Minul on täna siin küll klaas vett, aga kas sina jood hommikukohvi ja kuidas seda jood? Tervist siis minu poolt kindlasti kõigile, kes meid vaatama on tulnud. Mul on hea meel, et mind kutsusite ja loomulikult ma võtsin selle kutse hea meelega vastu. Mina tegelikult joon selles mõttes kombinatsiooni sellest mõlemast, et ma reeglina enne magama minekut ja hommikuti on päris mitu klaasi vett, aga loomulikult ei puudu sellest ka kohvi, et mulle meeldib selline kange väikse piimaga, väikse vaustatud piimaga isegi kui täpsem olla kohvi, et minu aparaadis on ta nime all Flat White. Mhm. Väga, väga huvitav kuulda. Aga sa paned mingid magusat asja ka sinna sisse või? Üldiselt jah, pool lusikas suhkrut ikka läheb, et suhkur on ajutoit, et siis on hea. Peab olema. Selge. Kohe ma palun sulle ennast tutvustada ka, et võib-olla meil siin mõni vaate, kes üldse ei tea, kes siis Kaspar Taimsa on, aga enne ma tahan enda esimese kokkupuute sinuga siin rääkida, et kui mul on meie külalisega mõni kokkupuude, ma olen kuidagi neid kohtunud, siis ma tahan, et selle loo räägin. Ehk siis sina saad täpsustada, mis aasta see oli. Ta võis olla äkki 2016, aga sina, sa tead ise täpsemalt, ehk siis meil oli Viljandis, oli selline medalipidu, et sa olid saanud pronksmedali olümpial ja siis tegime sulle sellise vastuvõttu. Kas sa tead, mis aastas oli või muidugi sa tead? Ma arvan, et 16 on väga õige vastuvõtse. On õige, yes. Ja siis me olime seal ja kuulesime, kuidas sa treener, sa saad seda ka kohe täpsustada, kas ta oli su esimene treener, Rutt Vaar rääkis, et kui sina olid noor poiss, siis sa ütlesid, et sina tahab minna olümpiale. Ja Rutt mõtles, no jah, no okei, okay, no, sa võid unistada umbes on ju. Ja siis tema loo nagu mõte oli see, et ärge mitte kunagi, kui keegi laps või keegi ütleb, et tal on suur unistus, et seda nagu maha tampige, sest sa olid ja olümpiale tulid ja seal pronksmedaliga. Ja see oli, no mul praegu tulevad külma värinad peale, et see oli nii mõnus kui ta. Ta muidugi rääkis sellest mõnuselt ja pikalt ja ka põhjuselt idee oligi see, et ma olen saanud aru, et sul on nagu ammu olnud see soov jõuda nagu ikkagi tipsporti ja see oli hästi tore, selline südamlik lugu. Aga räägi siis, kes sa oled, millega sa tegeled? Ma sellest loost, mis sa rääkis, ma võib-olla peegeldan nii palju tagasi, et üks väike täpsustus, et ma praeguseks olen käinud siis neljal olümpial. Mm-hmm. Mul on üks olümpiamedal, see on pronksmedal ja siis 2016 aasta Rio de Janeiro olümpiamängudelt. Ma tegelikult spordi võtmes ma olin küllaltki sellise niivõrd kuivõrd hilisema arenguga, et noorte jaas oli, mu käed olid umbes täpselt nii sellised, diameeter oli väga, väga, väga väike ja ma olin küll sellise nii-öelda pikkuselt nagu eelistatud spordiala, aga siiski ei saanud nagu nii-öelda B-vanuse klassi sinast veel väga hästi käima, aga hiljem juba küll. Ma olen Viljandis üles kasvanud, sündinud reaalselt Paide haiglas.
ja siis alustasin sporditeega 7-aastaselt ja kui läksin kooli, siis alustasin Viljandi Männimaa lasteaed algkoolist ja hiljem siis põhikool ja gümnaasium olid siis Paala linnas. Ja olen tegelenud spordiga 28 aastat. Praeguseks olen siis paigutanud ennast Koodi tarkvarainseneri kooli ja tegelen siis nii-öelda päevapoliitikaga ka, et olen Viljandi linnavolikogus. Kas sa täna ka veel käid, oled tippsportlane, siis sa käid nendel suurtel meistrivõistlustel? Noh, hetkel ei ole õnneks või kahjuks minna kuskile, sest suvi alles algab Viljandi järve pealt jää alles on minemas, nii et selles osas ja põhimõtteliselt küll, kuigi noh, viimane aasta oli väga, väga elumuutev, kuna ma sain isaks siin suve teises pooles ja siis vägagi selline, noh, siis ma keskendusin küll ikkagi ainult nagu kodusel ajal, et pigem proovin ennast siis hetkel nii-öelda tagasi tippu töötada, et kindlasti veel võistelda, jah. Et ma jagan ühe oma kogemuse veel seal, et tänu sellele tegelikult me suvel sinuga kohtusin ja meil oli hästi selline huvitav vestlus seal suve alguses ja ma käisin siis Saksamaal vaatamas sõudmise Euroopa meistrivõistlusi. Ja ütleme nii, et võistlusi vaatad telekast, noh, see on üks asi on ja siis sa oled seal koha peal, sa näed see meeletud töö tegelikult, mida need sportlased teevad, see, et meie seda näeme kuskil televiisorist ja seda ülekantakse, see on, noh, mulle tundub nagu nii tohutult pisikene osa sellest. Mul isegi tegelikult ei ole sõnu selle jaoks, ma võin nüüd ette kujutada, mis pinge tegelikult see on, kuidas sa treenid, kõik nagu, noh, on selline tavaline, see on seal järve peal või kus treeninglaagrites sa käid, aga siis kui sa lähed sinna võistlusele, seal on kõik need tipud koos ja kuidas sa oled sellise asjaga toime tulnud, et sa üldse suudad sinna minna ja mis su peas nagu toimub? No, sa tegelikult väga õigesti osutad, et see võistlus on ju tegelikult väga väike osa sellest kogu mahust nii-öelda. Et tegelikult me trenni ju teeme, noh, ütleme siin muidugi oleneb, aga ütleme, et siin 700 kuni 900 tundi aastas umbes, mõni aastaga mõned teevad natukene rohkem. Ja et see, räägime tundides siis on ju. Ja et ütleme, et kui sa paned selle olümpiafinaali konteksti, siis see kestab, kui me räägime neljapaadist, siis tõenäoliselt umbes või natukene vähem kui 6 minutit. Et siis, kui sa võtad selle 4-aastase tsükli, sul on see 4000 tundi, on sul seal trenni selja taga, noh, võib-olla natukene vähem, aga noh, see on sihuke, ei hakka siin seda juukse kõrval õhka ajama. Et siis selles valguses see 6 minutit on nagu väga, väga väikene osa sellest, et tegelikult väga palju asju peab nii-öelda korreleeruma nagu siis just sinna 6 minuti sisse, et see peab olema hea füüsiline vorm, nii-öelda meeskonnatöö peab olema hea, vaimselt peavad olema kõik õiges kohas. Tehniliselt peab olema korras ja nii edasi, et noh, neid faktoreid, mis nagu mõjutab niimoodi hästi väiksel tasandil ju tippsporti on väga, väga palju, et kas on sobiv ilm või ei ole ja nii edasi, et seal noh, teisi asju veel. Ja tegelikult üks asja on füüsiline vorm, siis on need välistegurid ja siis on kõik, mis siin ka toimub, on ju. Palun korda uuesti. Ma tean, kas minul hakib Ei tea, jah, natukene. meil natuke on ühendus kehva ja ma ei saa ka aru, kumbal veist, aga lähme edasi, küll ta toimib, sest et mul tundub, et hääl läheb ikkagi, tuleb nagu läbi. Ehk siis, et tegelikult ongi nagu kolm asja, et füüsiline vorm, välistegurid ja tegelikult mis ka siin mõtetes meil on ju toimub, et see kõik peab olema ajastatud siis väga hästi sinna 6 minutisse, kui sa seal sooritad päriselt võistlusel. Ja ei, no absoluutselt, ega noh, võistlus on väga vaimselt nagu raske mitmel tasandil on ju, et ühtepidi on see vaimne pinge tuleb nii-öelda nii seest kui ka väljast ju, et sul on noh, põhimõtteliselt siin ajaleheportaalid kirjutavad, võtavad kõik terve koondis ette ja et vaatavad, kes siis nagu potentsiaalselt medaleid võib tuua või mitte ja et seda ja noh, mõni sportlane mina kaasa arvatud on olnud nagu piisavalt tubi ja ikkagi välja ka öelnud teine kord, et ma lähen ikka medalit tooma, et siis seda enam nagu see pinge ju sinna taha nagu kruvitakse.
aga eks see on ka osa sellest, et sa ju nii-öelda tunnistad endale, et jah, et mul on selleks võimeline ja jah, et ma tahan seda ja see on nagu selline täiesti okei asi sportlase elus, et ei pea seda nagu pelgama, et isegi kui sa ju tegelikult meediaga suhtled, et aga eks see oleneb ka kindlasti inimesest ja skaalast, et kõik ei taha seda nagu nii-öelda teha, et siis võib olla pärast nii-öelda tulistab jalga endale, aga sellegi poolest ma arvan, et eesmärkide nii-öelda välja ütlemine on väga mõistlik. Ja selle poolest oled sa jah, selline julge, kes välja ütleb. Aga läheme tagasi ajas. Läheme selle juurde tagasi, et kuidas sa sai üldse sõudja? Et mis asi siit sinna tõmbas? Miks sa sellise otsuse tegid? Kus seda jälguse? Ütleme, kui mina alustasin sporditeed, siis nagu ka praegu paljud noored ja lapsed, tegelikult kui minnakse nii-öelda kooli, siis minnakse ka kuskile huviringi. Et mina kasvasin üles Viljandis pikal tänaval, see on seal ühes ilusas majas, millel oli siis nii-öelda selline väga kena vaade Viljandi järvele ja Muksi maja vist on ta nimetatud praeguseks. Ja siis minu esimene treener Rüt Vaar ja minu ema olid on sõbrannad ja Rüt oli ükskord meie juures ja siis küsis, et ei tea, kas paratud sõudmise trenni nagu tahab minna, siis vaadati mulle otsa, et tahad ja siis mõtlesin, et ma ei tea, võin ju minna. Ja siis põhimõtteliselt täpselt nii oligi, et laiasastas käin seal siia maani siis pitlikult öeldes, et niimoodi olen nagu jäänud sinna püsime praeguseks. Praegu täidan klubi presidendi rolli ja võimalusel käin alati Viljandis siis nii-öelda trennides ka ja proovin noori nõustada ja olla nagu seal abiks. Aga kuidas see teekond siis läks, sest et mul on ka omal kolm poega, ma näen, et ega iga aasta ei ole lihtne püsida sellel samal alal, et sa oled ühe trenni valinud. Kas sul oli vahepeal kõrvalepõikeid ka, olid sa näiteks sõudmisest eemal või on sul mingi lugu sellega, et sa tunned, et ma üldse nüüd ei tahnud minna. Noortel ju tulevad, ma ei tea, seal varateismulises või igasugused muud huvid kuskile tähelpanu läheb mujale, et aga sa otsid ikka fookuse sõudmisel. Ja mul tegelikult oli küll paar sellist momenti, et mul oli klassivennad, olid põhikoolis, olid siis Viljandi jalgpalli klubi tuleviku mängijad. Tolle hetkel see nimi oli küll vist paar aastat oli üks teine, aga sellegi poolest põhimõtteliselt olid tegu Viljandi meeskonnaga. Ja ma käisin nendega päris tihti nii-öelda siis pärast kooli palliluotsi peal nii-öelda siis palli mängimas, jalgpalli. Ja mulle väga meeldis väravas olla ja siis ma vahepeal ikkagi täitsa nagu kaalusin jah, et võibolla võiks nii-öelda sellise ala vahetuse teha, et mul tegelikult nagu ma enne põguselt kirjeldasin, et mul niisugune värava vahi jaoks oli ka nagu niisugune päris hea kehahiitus, et ei olnud nagu liiga suur ja taas see big boys, et aga vajadusel päris kiire. Et selles mõttes jalgpalli peale vahepeal läks päris palju energiat. Siis natukene aega pärast seda ma korraldasin koolis üritusi, pidusid, juhtsin õhtuid, tegin igasugu asju koolis kogu aeg ja mulle väga meeldis nii-öelda Discordi amet ka ja siis kui ma Viljandist ära hakkasin sättima pärast gümnaasiumi, läksin Tartusse kooli, siis ma mõtlesin ka, et võibolla peaks nii-öelda ala vahetama, et ikkagi tol hetkel plaadi keerutamisega oli nagu reaalne võimalus raha teenida, et siis ikkagi selline puhtalt selline praktiline nagu väljund, et need selliseid väikseid kõrvalteemasid nagu on olnud ja selles osas, aga teisalt ikkagi kogu aeg nagu olen teinud trenni ja et ei jäänud nagu liiga eemale sõudmisest nagu periooditi nagu mitte üldse, et selles mõttes lihtsalt, et kaaluda mõtet, et kas üks või teine, et neid momente oli, aga ikkagi, mida ma mäletan isegi kuuendas klassis, me klassivenaga läksime breakdansu trenni, siis ka samamoodi ikkagi tegelikult mõlemad trennid olid tehtud, et lihtsalt pärast kooli oli
oli umbes tund poolteist oli vaba, et jõuda esimese trenni ja siis oli veel omakorda pool tundi aega, et jõuda veel siis teise trenni. Et... Ja siis lõpuks jõuad peale kella 8 koju, päris raske periood oli. Ja kes teeb see jõuab, aga... Ja, aga, jah, aga kui tahad teha, siis tuleb teha nii, et sai juba noorena nii-öelda ka piire juba kommitud. Päris huvitav, eks kõik see on jälle sind kasvatanud siia toonud, kus sa nüüd oled, kui erinevad asju proovid. Aga millal tuli see hetk nüüd, et sa ikkagi teed natuke rohkem kui lihtsalt käid seal trennis, sest väga paljud me kõik oleme käinud trennides. Ma käisin kergejõustiku trennis, ma käisin ka kuskil tantsima, see ei ole minust saanud, ei sportlast, ei tantsijat on. Et kus oli see hetk, et nüüd vaadata, okei, Kaspar, kuule, läheme sinna võistlustele. Kas sul tulid tulemused Eesti võistlustele või kuidas see käis? Siin on kaks asja, mis ma arvan, et nagu kanavad seda mõtet hästi, ma olin 2005, see oli siis juuniorite teine aasta, see on siis alla 18 aastast maailmameistri võistlustel. Ma olin ühe paadiga, olin pronksmedali peal. Ja see oli tegelikult nagu selline esimene nagu selline moment, et okei, et potentsiaali on, et ütleme, no, tol hetkel loomulikult väga kõvas konkurentsis ikkagi pronksmedaliga nagu koju tulla. Pärast seda vist ei ole, ükski noor ei ole seda suutnud ära teha praegu, kui mul mälu nüüd. Ma loodan, et teab alt, aga võib-olla ei vea tegelikult. Ja küll aga enne mind oli küll nii-öelda siis minu jaoks nii-öelda vanade koondises või täiskasvanute koondises oli üks Narva kutt, kes tõi ka medaliga. Aga juunite, ka Isa Pajusalu muidugi pärast ju veel tõi ka. Aga noh, sinna võib kinni jääma veel. Et igatahes selles osas see oli nagu üks moment. Ja siis tegelikult mul läks nagu küllaltki valutult, et pärast gümnaasiumi ma läksin Tartu kutsehariduskeskusesse, läksin õppima veebidisaini ja e-kaubandust. Aga ma olin seal täpselt aasta, olin ära põhimõtteliselt siis 2006 ma lõpetasin gümnaasiumi ja 2007 aasta suvel ma juba sain nii-öelda viimase mehena sain suve alguses sain siis koondisesse katsevõistlustelt. 2007 aasta suve lõpuks me kvalifitseerusime siis minu esimestele olümpiamängudele Pekingis, Hiinas. Ja siis sellest hetkest alates tegelikult nii-öelda sai minust põhimõtteliselt siis ma arvan, et täiskohaga sportlane. Ma jätsin kooli pooleli ja keskendusin siis spordile täielikult. Ja kas see juba oli siis nelipaat või, kui te saite sinna? Jaa, täpselt nii, jah. Et seal oli... Meil tol hetkel koondis esipaat, nii öelda, oli siis Jüri Jaansen ja Tõnu Endrekson sõitsid kahe paati. Ja siis pandi kokku nelja paati. Et seal olid siis mõned nooremad mehed ja mina siis nende hulgas. Ja. Mis tunne oli, kui sa said, kui kvalifitseerusid olümpiamängudele? Selles mõttes on nagu päris veider, et see juhtus nagu niivõrd kuivõrd kiirelt minu jaoks kõik, et selles osas nagu ma seda konkreetselt nagu tunnet ei mäleta, kui ma siis päris ausalt ütlen, aga ma mäletan olümpiamänge nagu päris hästi, et see oli kõik neid vau faktoriga momente on nagu päris palju, et eks sest on juba mõnda aega mõeldis ka. Kui vana sa siis olid, kui sa käsid? Aga... See oli 2008 ja ma olin siis 21, et ma 20 aastat siis kvalifitseerusin. See on ikka päris noorelt, eks? Minna olümpiamängudele. Mis siis hakkas toimuma? Mis oli kõige raskem? Tahaks hulg mingit rasket hetke su käest kätte saada, et kas võibolla oli selle olümpiaga seotud või üldse su karjääri jooksul, kus sa vaatsid, et nüüd kõik rohkem ei tee, et kas sul on sellised hetkid olnud? Sellised momente mul on õnnestunud tegelikult nagu üpris vältida pigem, et mul ei ole nagu olnud väga palju neid momente, et nüüd ma võtan aruda, nüüd ma nurk ära ja nüüd ta nüüd nii on. Et seda ma võin küll öelda, et mul on pigem
nii-öelda maha laadimine pärast hooaega võtab teinekord päris kaua aega, et mõnikord isegi kuu või kaks või isegi kolm ja on olnud ka neljakuised perioode, kus lihtsalt ei põhimõtteliselt ei suuda ennast nii-öelda nagu, noh, ma isegi ütleks, et motiveerida kokku võtta pole ka päris võibolla õigesõna, kus ei suuda enda keha põhimõtteliselt liikuma panna niimoodi, et ma nüüd lähen ja teen normaalselt trennist. Ja sa käid vaikselt, tiksud sõjad ratast, sa käid vahepeal vee peale, sõud ergomeetrit. Ja. Aga need sügisesed maha tuleku prioodid on väga pikad minu jaoks olnud. Et tekiks see nagu rõõm ja selline kuidagi selline sära nagu silmi tagasi, et see võtab päris palju aega teine kord. Ja. Aga ma olen seda olnud piisavalt selline tobe egoist ja need nagu ajad nagu tavaliselt nagu nii-öelda läbi teinud just selle pärast, et kui hakkate trenni tegema jälle uuesti, et siis on nii-öelda sära silmis ja panete täie raua edasi. Et ei jääks nagu treenimise käigus vindumist. Et kui ma räägin sulle paari sõnaga, mis näiteks minuga toimub võistustel ja pärast võistusi, siis me teeme olema kuidugi paadiklassist, aga me teeme, tähendab, distants on 2 kilometrit. Ja me teeme siis selle jooksul umbes 225 kuni 240 tõmmet. Ja ma tunnen, et ma jätan sinna üldiselt ikkagi nagu kõik oma sellise, noh, ma ei tea, vaimse fookuse ikka nagu väga tugevalt, et väga tihti pärast, isegi kui me oleme võitnud medaleid, siis pärast sõite, jah, pildi jaoks naeratada, aga tegelikult põhimõtteliselt täiesti nagu emotsioonitu tunne on, et ei ole nagu ruumi olla rõõmus, ei ole nagu ruumi enda kehas või peas olla sõike kurb, et lihtsalt nagu oled. Selles mõttes on nagu väga, väga veider, et see kogu, et see protsessor ikkagi töötab nagu see kõik need 6 minutit ikkagi väga nagu väga, väga nii-öelda üle pööretel, et kurnab ära mingil määral, et see keha kogu aeg võtab ennast nagu kokku jälle, kui teed sellise füüsilise vormi võibolla tipu ja panustad sinna nii palju igasse tõmbesse põhimõtteliselt, et siis selles mõttes ta lihtsalt kurnab ära. Aitäh, et sa jagad seda tagamaad natukene. Mulle hästi meeldis, ma natuke keri nagu tagasi, sa ütles nüüd, et meeldis ka see koht, kui sa ütlesid, et sa, kui sa sealt välja tuled, siis sa lasedki, mul vähemalt käi selline tunne, et sa lasedki endal olla, et aga nüüd ma ei tee vägisi trenni, et ma puhkan siga 2, 3 või 4 kuud ja ootan, et see sära tuleb tagasi siis nagu teen õige koha pealt, just kui seda trenni on. Ja. Et, no jah, et lihtsalt ütleme ajaloolis õigsus huvides. Et päris niimoodi puhata päris ei saa, et aga lihtsalt, et teed nii-öelda, jah, et ikka liigutada, aga lihtsalt teha, et nii-öelda pigem hoiad nagu kondisest eemale ja kogud ennast, nii-öelda võtad kokku ennast, see protsess võib olema. Kas see võib olla ka see koht, kus tegelikult paljud siis loobavad, nad seal lihtsalt nii pingele, nad ei tule kuidagi sellega toime, et sealt nagu välja tulla. Ja sest noh, see tegelikult on ju see vaimne koht mõnes mõttes on ju. Jah, ma olen sellega nõus, et muidugi seda protsess nagu võiks olla kindlasti kiirem ja kuna need võistlusooajad nagu teine kord venivad ka päris pikaks, et hakkavad mai lõpust pihta ja teine kord läheb siin septembri keskpaigani või kui isegi lõpuni ära, et siis selline ülesehitus nagu selles see peas on nagu väga selline nagu pikk protsess, et noh, sa õpid pingutama, õpid hooaja jooksul, sa õpid oma meeskonda tundma, sa korrigeerid, vahepeal kaotad, vahepeal võidad, on ju, et see, noh, meil see sooritusvajadus on nagu hästi tugev, kuna meie noh, rahastus ju põhimõtteliselt sõltub tulemustest otseselt. Et olla EOK Eesti Olimpiakomitee siis nii-öelda palga või stipendiumi peal, et see ju ikkagi on otseselt tulemustest, neid saab ja kehtivad nii-öelda 2 aastat, et sellist nii-öelda nagu nautlemist väga pikalt ei saa lubada, ja? Et nii või naa, et kui sa tahad või ei taha.
Ja teistpidi ma olen sinuga selles mõttes nõus, et kindlasti see protsess ka minu puhul nagu teinekord oleks võinud või vast oleks saanud nagu paremini, nagu kiiremini oleks võinud minna, aga sellegi poolest ma nagu tunnen, et see mindset nagu peab olema, nii-öelda see vaimne seisukord sul nagu peab olema selles vastavas kohas, et noh, eriti kui sa ei tee seda juba esimest korda, nii-öelda, et sa tead juba, et kuhu sa ennast segad, on ju. Et see tegelikult see kõik need tuhanded tunnid piltlikult öeldes on ju, et selles mõttes selleks nagu peab olema vaimselt nagu valmis, et okei, et teeme ära, et ennast sinna nagu viia, see võtab veel oma korda aega. Ja teine kord pärast hooaega on üldse, mingi kuu kaks on üldse niimoodi, et ärkad hommikus üles ja mõtled, et esimene asi, mis mõtled, et tahaks uuesti magada jälle, et noh, nagu lihtsalt see ikka täiesti kurnab ära, jah, selles mõttes pole midagi teha. On sul abi ka kõrval? On kas Eesti Olümpiakomitee võimaldab sellist, et sul on keegi, kellega rääkida või sa pead kõige sellega tulema ise toime või? Või on treener? Eesti spordis ütleme ikkagi suuke spordipsühholoogia nagu olemasoluga kasutamine on ikkagi sellise pigem suuke viimase aja trend, kus on nüüd tekitatud võimalused siis Team Estonia kõrvale, et on see inimene olemas, kelle poole nagu siis nii-öelda tiimi või meeskonna liikmed saavad siis nagu pöörduda. Aga varasemalt me oleme nii-öelda oma sõude meeskonnaga, jah, oleme spordipsühholoogide abi nagu kasutanud. Ja korduvalt, et kokku ütleme niimoodi periooditi ajalises skaalas, ma arvan, et võib-olla kaks pool aastat, et alates siis 2013. aastast, et ikka, jah, et seda tuleb, et see nii-öelda jõuab nii-öelda nagu sellise väikse nagu välvaga, nagu jõuab ju mujale ka, et noh, praegu me tegeleme ju, räägime siin noorte vaimsest tervisest nagu koolis ja need asi, et sport ikkagi nagu pioneer ja see, mida meie vaatame, et mida läänes tehakse, nii-öelda läänes tehakse viimased 10-15 aastat, me vaatame, et äkki võiks ka ja siis läheb veel omakorda veel praktiliselt 10 aastat enne, kui see jõuab nii-öelda siis tavaellu meile kõigile. Aga räägime veel sellistest rõõmsatest asjadest, et kui sa nüüd Euroopa meistriks, sa tulid ka tegelikult väga noorelt. Ma vaatasin, et need aastaarvud olid seal minu arvates. Kas sa ise mäletad neid aastaarve kõiki peast? Ma MM-i medaleid, ma arvan, et ma tean, noh, olümpiamedaleid ma tean Euroopa meister, et hakkame tagurpidi minema. Ma arvan, et Euroopa meistri kullad, jah. No kullad, teise kube ja pruks on ka väga, väga head tulemused. Ma arvan, et 16, siis seda alguses oli ka midagi, ma ei tea, kas 8 või 9 äkki, aastal 2008 või 2009 ma arvan. Ja noh, sõike väga turvaline panus oleks ka aastal 12 pakkuda, aga ma ei ole päris kindel. Et sa võid teha vigada paranduse nüüd. Ma tahaksid vaadata, aga ma ei ole Eestis ja ta ei anna mul eesti keeles kohe siit. Vaatan, äkki ta annab mingit, sest ma tean, et ennem kui ma selle postituse tegin, et sa tuled, siis ma tegelikult vaatasin need järgi, aga ega mul samamoodi ei jää ju meelde. No kuld on see siin, ma vaatan, olnud, issab, kas see on kuld? Ja see on kuld 2016, 2012, 2009, nii nüüd ma ütlesin nagu tagurpidi. 2008 on olnud silver, ehk siis hõbe. Need on nüüd Euroopa meistrivõistlused. Kas need on kõik nelipaat või? Ei, seal on segamini. Noh, üldiselt on nelipaat, jah. Me oleme... Meil kuidagi õnnestus või on õnnestunud saada läbi nüüd nende aastate tegelikult, kui nüüd nagu sõudmisest konkreetselt rääkida, saanud väga tugevad sellised neljapaadi koosseisud on õnnestunud teha. Et näiteks 2012 aasta neljapaadi koosseis tegelikult sündis väga tugeva nii-öelda sisemise konkurentsi tõttu, et mina ja Allar Raja siis sõitseme kahe paati 2009 aastal, mis oligi siis nii-öelda minu nagu läbimurde aasta nii-öelda tipspordis, et saime päris mitu väga, väga head medalit, nagu sa ka just vaatasid sellest ajaloost.
Ja lisaks siis veel maailmameistrivõistluste pronksmedal oli ka samal aastal. Ja siis loomulikult, kuna me Allariga kahe paati sõitsime päris mitu aastat, siis paar tüüpi Eestist vaatasid veel, et äkki tahavad hoopis nemad sõita. Ja siis me siiski, kuigi me võitsime kõik võistlused ära, tegime nii-öelda sellised nagu sisemised katsevõistlused. Aga siis ikkagi vaatasime siis 2012 aasta alguses, et tegelikult võiks nelja paati proovida, sest olümpiale kvalifitseerumine käib nii-öelda kaks võimalust põhimõtteliselt, et aasta enne maailmameistrivõistlusi siis vabandust, aasta enne olümpiamänge siis maailmameistrivõistlustelt ja siis samal aastal on selline lisaregatta on veel siis, kus kohas veel paar kohta nagu välja sõidetakse. Et Allariga me 2011 kvalifitseerusime olümpiale siis kahe paadiga ära juba, aga 2012 mõtlesime, et okei, et võtame siis nii-öelda selle väljakutse vastu ja proovime nelja paadiga. Aga siis probleem on see, et samal aastal ainult kaks paatkonda siis saab veel sinna peale. Nii-öelda selle kvalifikatsiooni pileti, et siis tegelikult on nagu selline väga, väga pingeline moment on muidugi see selle aasta jooksul, aga kuna meil oli nii-öelda tagataht, kui see oli kahe paadi pilet olemas, et siis mõtlesime, et proovisime, võitsime selle võistluse ja siis tulemuseks oli olümpia neljas koht, et tegelikult väga, väga nagu edukas hooaeg oli 2012 siis vastavalt, noh, kuigi olümpia neljas olla on ei soovita kellegile. Aga siis ikka tekivad mingi tunded. Ei, muidugi tekivad absoluutselt. Aga et jah, siis on nii-öelda olnud jah, kahe ja nelja paati. Et see on olnud alati natukene dünaamiline, et kuna need kohad sõidetakse riigile välja, mis on aasta enne olümpiat, siis me saatsime, kuna meil ei olnud väga, väga palju rohkem, ei olnud häid sportlasi võtta tol hetkel, et oli küll niisugune sisemine katsevõistlus oli nooremate meeste poolt, aga siiski saadeti lihtsalt siis kohta täitma noored mehed, et Jüri Mikudam oli üks neist ja mul on hea meel, et tema nii-öelda kael kandis ja võistlesime veel koos ju ka nüüd hiljuti Tokyo olümpiamängudel. Et vahepeal käis poiss tegi teisi asju ja tuli tagasi ja on olnud tegelikult suurepärane suudja. Et igati õige otsus ma arvan, et see Londoni aastal anda talle siis sisemiseks motivatsiooniks selline indikaator, et kui teide panustad, siis sinuga arvestatakse ja nii oligi. Nii, mul on selline võibolla jumala totakas küsimus, aga vaatasin neid võistlusi seal augustis ja mõtlesin, et noh, nii lihtne üksi. Sa oled seal ja lähed üksi, sa oled üksi paadis, teed omast tempo, siis ootad, et on seal kaheksa kesi, ütled, oh, sa ei eru. Okei, ma saan aru, meeskond ja see on ka tore, aga kus see tuleb, et sa oled tegelikult ka üksi sõitnud, on ju, ma saan aru. Sa pidid tegelikult vist augustis ka üksi ju sõitma. Jah, ühe paadiga oli plaanis startid, jah, aga kuna noor Preili Liidi arva, et on õige aeg tulla maailma avastama, siis ma tulin kõju tagasi. Ja tegelikult neid näiteid on meil koondises päris mitu, kus ikkagi võistlusajal hakkavad lapsed sündima, sest reeglina pole tagasi tulnud. Ma mõtlesin, et ma ikkagi tahaks olla kohale ja siis jõudsin ka. Nii et prioriteedid on paikas. Tõelts on see ju oluline. Aga kus sa otsus tuleb, et sa nüüd oled seal nelja paadis? Miks sa ei tahaks kogu üksi? Eks seal on mitu asja. Et ütleme, ühe paat on ikkagi väga selline oma, et liiga tegelikult. Et seal on väga, et mina olen nagu, noh, kui meie oleme kõrvuti, kui oleme kohtunud, siis sa vaatad, et noh, tegelikult on nagu päris mõõdukalt suur poiss, on ju, Kaspar. Aga kui sa võrdled mind näiteks Tõnu Endreksoniga, siis noh, mõndadelt nagu nii-öelda parameetrit, et olen mina ka nagu päris nagu väike, et mul on nagu õlad on natuke nagu Tõnuga võrreldes nagu kitsamad
Ja tänu on ikka selline turska ikka igati pidi, et noh, aga meil on seal nagu sõudjad, kes kelle kõrval ka tõnu on nagu väike, et seal on selline teistmoodi inimesed kokku tulnud sinna paati sõitma, et seal peab tegelikult väga hea sportlane olema ja ka loomulikult suurepärane sõudja. Et seal on nagu mitu vantsi, mis siis nagu ühe paadi sõudmisel nii-öelda kannavad, et aga jah, et üldiselt see on ikkagi selline nagu oleneb pigem ma ütleksin, et kuigi minu ajalugu seda nii-öelda ei toeta, et vaadatakse nagu iga aasta, et mis paati siis nagu sõita ja niimoodi. Aga meil lihtsalt, kuna meil on tegelikult küllaltki pisike koondis on meil üldiselt, et siis sellest tulenevalt on nii-öelda nagu testid näidanud, et kui me oleme nagu ühe leveli peal, et siis on mõistlik proovida neljapaati. Sest noh, see on mingi tunneb sikka nagu tekib, et mis paat võiks olla kiire, kes nagu on hea sõudja, kes ei ole nii hea sõudja, kes nagu ühe paatil üldse ei saaks hakkama. Et noh, et kui okei, panna mingid tüübid kahe paati, siis noh, tegelikult võiks proovida neljapaati ka juba. Ja. Eks ta niimoodi nagu tuleb, et see on selline väikese koondise vist võlud, ma arvan, et me nagu pigem tunneme teine teist ju väga, väga hästi ja saame siis vastavalt ka enda nii-öelda plaane nagu hetkeolukorrale modifitseerida, et ei ole sellist suurt spordipoliitikat nagu taustaks jooksmas nagu siin, ma ei tea, Saksa koondise näiteks on, et põhimõtteliselt enne kui sa, et isegi MK etapi võidust ei piisa, et praktiliselt sa pead ära võitma MM-i, et siis öeldakse, et okei, et sina võid nüüd rahulikult liigata, et järgmine aasta sõidad samas paadis, et ärge nüüd pabistage, on ju. Aga see protsess enne seda on nagu väga palju lihtsalt pingelisem, et sul nagu teadmatust on rohkem. Aga meil on õnneks, ma arvan, et meil on nagu rohkem nii-öelda võimalus kaasa rääkida ja ei ole nii-öelda selliseid titaanide vahelisi spordipoliitika heitlusi, mis sportlase jaoks muidugi on nagu hea. Mis siis saab neli paat juba finishis neljas koht, kes keda süüdistab? Mikä üks läheb oma kohta? Ei, tavaliselt mitte. Noh, ütleme, üldiselt on ikkagi nagu pärast sõitume reeglina paadis ikkagi teeme sellise väga, väga kiire nagu ühise sellise debriefi või ma ei tea, kuidas see eestikeelse õige sõna. Siis on, nagu räägime nagu lahti, et mis nagu juhtus, miks juhtus, kuidas juhtus ja kellega juhtus või mis nagu valesti hästi või mis nagu sellised muutujad olid, et mis, millega me nagu hakkama ei saanud. Ja ütleme, et üldiselt selleks nagu süüdistamiseks nagu pigem ikkagi ei ole nagu läinud, et mis on nagu väga tore. Et sa pead ju tõenäoliselt võibolla juba nädala aja pärast jälle koos võistlema, et seal ei ole mõtet seal hakata mingid kaikaid kodaratesse loopima, on ju. Et eks ikka nagu pärast hooaega on öeldud nagu rohkem, aga eks see käib ka asja juurde, et see õhk tuleb nii-öelda vahepeal ikkagi puhtaks saada, on ju. Et ma arvan, et nii-öelda ütleja vaatest samamoodi, et kui jääb nagu siit kokas kurku, et siis ei ole nagu ei ole ju tegelikult hea nagu edasi liikuda ja teistpidi teine kord nagu kulutus siuke raputus nagu ära, et vahet pole, mis tiimi liikme positsioon sul on, et kas sa oled, ma ei tea, treener või oled sa sportlane või tugiliige, et kõigile ikkagi peab olema nii-öelda see inforuum nagu puhas ja peab olema selline usaldav keskkond tegelikult, et siis on nagu kõige lihtsam neid asju tegelikult ära teha. Tegelikult iga üks sellel hetkel annab ju tegelikult endast parima. See ole nii, et keegi mõtleb, ma täna ei viitsi siin, on ju, et arvan, jah. Ma vahepeal ütleme kuulajatele, et kui teil on Kasparile küsimusi, siis kirjutage siia, et ma ilusti ei näe neid. Jah, ma saan Kaspari käest küsida, aga mina nüüd tahan seda küsida, mis toimub sinu sees, kui sa oled seal stardis. Et sa stardis, sa ootad seda stardipauku, kus kohas on su fookus, kas käed värisevad, on papin või sa oled lihtsalt nii fookuses kõige sellele minna parimat sooritust tegema? Kui ideaalses maailmas, kui mina olen starti ootamas, siis tegelikult on minus täielik rahu. Ma
minu, ma võtaks võibolla isegi, kui sa lubad, kui sa ei saa lõpuks oma vastust kätte, siis küsi uuesti, aga ma räägin sulle sellise nagu taustaloo. Räägi, jah. Et sama see... See sama Londoni olümpia on ju ja me tegime sooja vee peal, noh, me alustame sooja tegevusega umbes mingi ja siis ergomeetri peal ma tunnen, et noh, et ma nagu vaatan, et pulss on natukene kõrgem ja ikkagi noh, ma ei tea, kas kui nüüd käed värisevad, aga noh, põhimõtteliselt, kes sa oled nagu natuke endast nagu väljas, et sa oled nagu selline, et ma pole päris mina ise. Selline asi nagu juhtus. Ja noh, ütleme, et jah, et olümpiafinaal, esimene olümpiafinaal, väga tore, aga see lisapinge kohe nagu ikkagi veits nagu lõi nii öelda, nagu mul sellise nagu pinnase siis kõikuma. Ja mis oli... noh, viid aarud, me viime vaata aarud viime alla ja siis paadi ja ehkka siuke nagu tunned, kui seda äregil, noh, nagu ja see tegelikult ole nagu hea, et sa hakkad nagu nii-öelda vaimselt ennast nagu kurnava mõnes mõttes, ja, et sama asi ja minu vist nagu liiga kõva muusika kuulamisega enne nagu starti, et sa nagu mingid teatud sensorid nagu väsitsad ära, see ei ole nagu, ei ole minu jaoks on alas kindlasti väga nagu alati väga personaalne, aga tegelikult ei ole nagu optimaalne ja kui me läksime vee peale, on siis umbes 35 minutit enne starti või noh, 30 minutit oleneb ilmast. Tegime ära seal nagu reaalselt esimesed 5 tõmmeteni seal vee peal ja paat töötas hästi, tõmme oli puhas, kõik töötasid kokku ja mul oli nagu, noh, momentist mul oli kohe nagu rahu oli olemas sisemine, et kõik töötab, et meeskond töötab kokku, kõik on rahulikud, see ikkagi, kui hästi me vee peal nagu töötame, määrab nagu praktiliselt kõik on ju. Et siis mul saabus kohe nagu selline sisemine rahu, et okei, et me saame hakkama, no worries. Ja ütleme, see tegelikult selline, see tunne nagu rahulik tunne võiks olla üldiselt ikkagi terve nagu soojendusaja, et minule meeldib, kui selline väike närv tuleb sisse, siis noh, ütleme piltlikult öeldes, 10 sekundit enne starti põhimõtteliselt, et siis nagu tuleb närv, et siis on nagu, oh, tavai, teeme ära. Et on olnud perioode mul aastaid, kus ma ei ole närvis üldse, väga halvad aastad olid, aga mul on mõned momentid, siis on meeles, kus ma nagu narveerisin juba, noh, ma ei tea, kus üle, aga juba liiga vara, et siis igatahes see nagu ka ei aitanud mind väga hästi. Aga minust nagu tähtis on see, et see protsessi käigus jätad nagu meelde, et kuidas su keha reageerib, et mis on see trigger on ju, või see nagu ärritaja ja et kuidas siis nagu nii öelda enda sellist sisemist rahu nagu taastada, et see on nagu päris tähtis. Aga närvis peab olema natukene, et mul on olnud nagu õnne, et see tekib tavaliselt vahetult enne starti. Noh, ongi 10 sekundit võibolla, kui me loetakse nii-öelda need sportlased üle või need paatkonnad, et kes seal starti ootavad, et siis nagu, oh, okei, okay, teeme ära, hakkab pihta. Et siis nagu selline väike närv tuleb ja see on tegelikult suurepärane. Aitab kaasa. Kas see on kõike seda väärt? Kõike seda, et sa treenid, siis sa tuled sealt välja pärast oma võistlusperioodist, siis noh, mis iganes kõik see su elus toimub on ja et kas see kõik on seda väärt, et sa ikkagi nüüd saad öelda, et sa oled käinud olümpiamängude 4 korda, sul on pronks medaal. No ma praegu just siin tegelikult mõtlen, et kas võiks nagu ikkagi kinda peale välja hõigata, et ma teen proovin jõuda vähemalt ühtedele olümpiamängudele veel. Et ma olen natukene nagu seda tagasi hoidnud just sellepärast, et isegi kui see praegu tundub nagu hea mõte, et see peab tunduma hea mõte ka mulle oktoobris, novembris ja detsembris. Mm-hmm. Et see aasta maailmameistri võistlustelt on kvalifitseerumine, et hetkevorm no, võib öelda, et pigem nagu, et oleks lahtine, et kas ma kvalifitseerun, aga järgmise aasta Euroopa kvalifikatsiooni võistlustelt kindlasti on võimalik. Et selles mõttes ma tunnen, et tegelikult see on seda väärt, sest see on nagu äge, et mõttes, noh, sport nagu ta avardab mitte lihtsalt nagu nii-öelda maailma, aga ta on suurepärane võimalus proovile panna enda nagu keskendumise ja pühendumisvõime ja siis ütleme, noh,
tulemused, kuigi alati mitte medaliga nagu tunnustatud, on tegelikult siiski väga nagu sellised tähendusrikkad nagu inimesena, et sa saad nagu mingigi siis sellise etappi jälle nagu nii-öelda kaane peale panna sinna, et okei, see nüüd on tehtud. Et, aga noh, hetkel ongi, et tea, kuna kool on ja väike laps ka, et siis tihti nagu tunnen, et võib-olla oleks nagu aeg edasi liikuda, aga samas ma ei ole endas küll nii kindel hetkel, et öelda, et jah, et nüüd on kõik või et siis jah, et ma nüüd teen. Et ma teen trenni, ma just olin ka nüüd see nädal esmaspäevast reeden olin Äärikul laagris ja lähen sinna veel, et teha korralikult trenni, aga välismaal esialgu ei kippu jah, et olla võimalus on nagu kodus olemas ja et vaatab. Eks vaatab, kuhu see elu veel viib. Oota, tuleta nüüd mulle meelde, millel järgmised olümpiamängud on? Mul on siin kõik sassis see COVID tegi. 2024 ja Pariisis. Mm-hmm. Mis on tegelikult väga nagu hea, et ütleme nii-öelda põhjamaa inimestele üldse Euroopastele, et Londoni mängud olid sama. Et sul oli küll mõõdukalt jahe ilm, eks ju, ütleme ülejäänud siin paljuski nagu ülejäänud suure maailmaga võrreldes, et oli pigem jahe, siis ajavahe, seda reisimest tulemat nagu ajavahe ei tule, on ju, sul on palju lihtsam on asju organiseerida, sest sa tajud seda kultuuriruumi ja need inimesi, kellega sa nagu asju kõrda ajama, on ju, et sa paned selle Hiina või Brasiilia konteksti, et see on kohe hoopis nagu teine nagu asi, on ju. Ja siis vägagi nagu et see Pariisi mängud võivad olla, ma arvan, et Eesti sportlastele küllaltki edukad, kui meil on sinna häid sportlasi, kes sinna kvalifitseeruvad, aga sest noh, eelis nagu selline geolokaalne eelis on nagu olemas, et see kõik on lähedal ja nii-öelda nagu tajutav juba praegu, et selles mõttes seda saab näha kugevusena. Et järgmine aasta tegelikult juba on siis, juba, jah. On siis vastus sulle. Mina küll panen endal kalendrisse kirja, sest EM-il käisin, vaatan, mis see kergejõustiku MM on nüüd Budapestis augustis. Täitsa mõtted liiguvad, et minna sinna vaatama ja no olümpiamängud igal juhul väga vinge. Kuuleb üks... Jah, ja. Ma soovitan... okei, okay, palun väga soovitan. Ma soovitan selles mõttes kogemuse mõttes, kuigi peab meeles pidama, et olümpiamängud on nagu päris kallis ettevõtmine, et sinna minna nagu pealt vaatajana, sest isegi Pariisi suurune linn, ma arvan, et on küllaltki puupüsti rahvast täis. Sest olümpiamängud on seal, okei, okay, olümpiaküla, seal on umbes 16 000 inimest, kes on siis treenerid ja sportlased ja püsod ja siis ametnikud. Aga teisalt suve olümpiamängudel siis. Aga seda toetavad staffi räägime turistidest, spordiajakirjanikest ja nii edasi, et neid on nagu tuhandeid ja tuhandeid ja tuhandeid. Et kui isegi mitte, et öelda 100 000, sest Londonis näiteks üks moment ma mäletan ei olnud, Euroopas ei olnud pileteid saada, sest kõik ennud olid välja müüdud. Mm-hmm. Et selline, seda peab nagu ette planeerima ja need piletid on tavaliselt, kui see näiteks kerge juhtub kuvitab, et siis need õhtused ajad, kui on finaale ka peetakse, et siis on päris krõvedats. Ja no, nad täitsa võivad seal minna kuskil 1000 eurokanti seal, ma ei tea, kas üks päev või mitu päeva saab sellest, aga noh, aega on raha korjata. Kuule, üks küsimus ka siin tuli, et siis hakkame otsi tegelikult kokku tõmbame vestlusel. Vello küsib tervitused sulle, Vello, tema on lahe naeru jooga mees, aga kas keha keel ka seal annab märku nii positiivse kui ka negatiivses osas? Selles mõttes, et enamus ei, vabandust, ma pean ikka algusega lugema, et enamus aega näed meeskonna kaasas selja tagant ja et siis tuli see küsimus, kas on siis seda, annab see keha keel märku mingi negatiivse positiivse osas. Ma arvan, et see on töö, mille meie saame ära teha nii-öelda maa peal juba, et see pigem, kui me räägime nagu neljapaadi kontekstis, et me oleme võistanud ja võistame siis nagu päris palju koos, on ju, et sa tajud juba ära enne,
kui kellegi on nagu midagi nagu juba halvasti, et kui astud nagu nende bussi pealt maha, jõuad sinna võistluspaika, et siis nagu paned käe õla peale patsutada, et kuule, nagu hästi on muidu. Mm-hmm. Et see on just see moment, kus igaks saab olema piisavalt mees siis ja ütlema, et ei, kurat, nagu ma ei tea, et siin mingi, kas midagi häirib või et mingi, millegi pärast nagu vabinjas rohkem, et saab nagu ilusasti nagu ära nagu rääkida, et see on nagu tähtis. Ja mina olen olnud üldiselt ees sõudi alati, et mina ei näe see mitte kedagi, et ma ei oska nagu midagi öelda, see meeste kehakeelselt aga nagu on, aga vee peal ütleme üldiselt, me tegeleme ikkagi ju tehniliselt nagu põhimõtteliselt sellega, et kas meil õlad tõmbanukis on nagu näiteks siinmaal või on siinmaal. Isegi see on isegi päris suur, et praktiliselt nagu sellise, võibolla päris mitte millimeetriga, aga paari millimeetriga küll. Me saame paati sättida seal 1 kraadi ja või millimeetri kaupa umbes paari kümmet nagu sellist parameetrit on ju, et see koht nagu oleks võimalikult ühelt poolt mugav, aga teistpidi siis efektiivne nii-öelda paadi liigutamiseks, eks ju. Mm-hmm. Et vee peal see kehakeel, ma arvan, et ei ole nagu liiga tähtis. Selles osas, sealt nagu ei loe liiga palju välja. Mm-hmm. Et pigem ikkagi on küsimus selles, et kas on nagu sisemine vorm on hea, et sa suudad ennast piisavalt nii-öelda pushida, et sõita ennast põhimõtteliselt pildituks, eks ju. Ja et kas see nagu meeskonna töö seda soosib, et kui on selline kokkutöötanud paetkond, nagu meil näiteks on olnud siin 2012-2016 aastal. Ja tegelikult see kehtib nagu läbi hooaja, et kui sa päris täpselt nii-öelda kokku ei tõmba, kokku ei sõida, seal on nagu tehnilised erinevused on sees. Et siis on väga raske ka ennast nii-öelda täielikult nagu realiseerida. Et seal see eeltöö peab olema nagu väga-väga hea, et millega võistlema minna. Ja. Mm-hmm. Et soosivad sellist pingutust, et kui sa ise nagu pingutad ja sa ei tunne, et sa pingutad üksi, vaid ülejäänud mehed nagu tulevad kaasa ja keegi kuskilt lõikab midagi, et läheb juurde ja siis sul on, et nagu siimad lähevad nii-öelda nagu suureks, et ai, nüüd tuleb see energia. Et nüüd on minek jah, et see sünergia nagu tekib, et neid on päris mitu head näidet on olnud nii-öelda sellisest meeskonna sisesest nagu ergutamisest. Et ma ühte mäletan see sama aasta, ma arvan, okei, tegelikult ma ei tea, mis aasta see oli, aga see oli Lucernis, Sveitsis olime võistlemas ja siis hetkel muidugi nüüd ega rääkida, elku lugu on lugu, et meil oli venelastega oli siuke korralik nagu siuke rebimine ja nad sõidavad tihti, nende terve koondis nagu sõidab päris tihti niimoodi, et nad panevad stardist nii-öelda täie rauaga minema ja siis põhimõtteliselt, et loodavad, et peavad lõpuni vastu põhimõtteliselt ja nad on ikkagi nad panevad alguses nagu ikkagi pikalt eest minema, seda päris mitu paadi pikkust ja siis ma ei tea, oli vist mingi 350 meetrit umbes oli jäänud lõpuni siis Andrei number 1 pealt kõige nii-öelda tagant otsast minu vaatest hõikas, et venelased kukuvad ja siis lihtsalt kuidas, et tema juba hakkas kuulma nagu nende neid tõmbeid ja nagu sa jõu, et me nagu jõuame vaikselt järgi, et siis, mis meil paadis lahti läks, et see oli päris vägev, et siis kõigil tuli nagu siuke adrenaliini laks tuli kehasse, tuli järgi, et see oli võimas, et siuksed momentid on nagu ägedad, kui see kõik nagu kokku jookseb ilusasti, aga nagu näed, et siis see pingutus annab vilja, sest et saate neil järgi jõuda. Ja just, jah, aga tegelikult eessõudjana ütleme, see on nagu selles mõttes on nagu jah, et tol sõidus venelast oli tõesti pikalt eest ära, aga tegelikult samamoodi sul see kogu spekter on nii-öelda nagu ju kasutuses, et ma kuulan, kuidas meie enda meeste arud nagu veest tulevad välja, et kas siis tunnetad seda nagu pingitööd paadis, et kas keegi sõidab natukene selga või siis on jalgadega natukene liiga aegmine tõmb algusest ja vastaseid saab tegelikult jälgida nagu samamoodi, et ütleme, et kui ma panen sulle, et sa paned selle aru vette, kui sa võtad aru, et tõmb ära võtad aru veest välja, siis jääb sinna suuke nagu jälg jääb nagu niimoodi nagu käima. Ja tegelikult selle jälgi, et milline see jälg on, sa tegelikult saad ka nagu aru, et kui pikalt sinust nagu ees olukse. Mm-hmm. Et see hakkab, ta hakkab nii-öelda nagu rahunema nagu siin sekunditega.
ja siis sa kuuled, eks ju, kuuled, kui vastased hakkavad midagi hakkavad planeerima, et see on mingi hõikamine, mingi asi käib, on ju, kuuled nagu nende tõmbesagedust, eks ju. Et ei pea üldse vaatama, tean täpselt, kui, et, noh, kui on nagu sõike, et sõike paadi pikkusega tean täpselt, et kus maal nad on. Nii. Et sensorid ikkagi kõik on nagu kasutusel, jah? Ja plus siis veel iga tõmme nagu enda tõmbe nagu mõtled läbi, et okei, et jalad töötavad hästi, nii keha töötab hästi, tõmbe lõpust liiga pikalt ei venita. Kas meil nagu tõmbe algus on korras, kas meil tõmbe lõpp on korras? Nii hoia siin õlad on ju, siin vaata, et seda ilusest eest lahti, noh, kõik, noh, see kogu aeg iga tõmme nagu käib mingi protsess käib peas, mis siis peaks toetama seda suures pildis selle vaikuna tööd. Väga huvitav. Kuule, meil ongi tund aega kohe vestlust täis, et ma olen väga tänulik sulle, et sa jagad neid ja aitäh teile kõigile, kes te kuulasite ja küsimusi küsite, küsi siit siis Vello ja kes siia veel kaasa rääkid. Sa saad pärast täitsa siit lugeda, mis häid sõnu inimesed on öelnud siin meie vestluse ajal. Ja ma tänan siit, Kaspar, ja jään siis ootama tulemusi MM-ilt, et saaksid olümpiale veel. Nii, et eks see on sinu otsus, sa tead küll, siis sinna sa saadki. Et ja sa võtsid selle aja, tulid oma perekõrvalt siin pühapäeva hommikul meiega vestlema. Ja kohvi jooma ikka. Ja kohvi jooma ja vestlema. Suur aitäh sulle ja aitäh teile kõikidele kuulajatele ka. Aitäh. Igatahes, et mind kutsusite, ma loodan, et oli tore, et ma ühtepidi just hakkasin mõtlema, et mida siis nagu rääkisime, et ma loodan, et me saime siis piisavalt hästi kaetud, et äkki kunagi osa kaks, mida sa tea. Ja no mul juba tekisid küsimused, kas sa ikka linna siin näed ja ühesõnaga mul tuli nagu nii palju küsimusi, aga me ei tee seda praegu pikemaks. Võib-olla tulebki osa kaks, eks siis paistab. Aga suur aitäh sulle ja aitäh kõigile kuulajatele ja ma soovin teile kõigile ilusat päeva. Ilusat päeva.